Республикань культурань кудсо кайксть Шумбрат Мордовия фестивальть васенце концертэнзэ. Свадьбань кохнень коряс сценкат, мокшень эрзянь морот и щапт, кептернень кодамань и шуфтонь керсемань коряс мастер-класст. Сембыть колга Маргарита Чапайкинать сюжетсэ. Региононь мастертнэнь кедьсэ кодамо теемасна, валдо щапт, шачомо кель. Итя сембась республикасонок инь оцю фестивальть колга. Шумбрат Мордовия конкурс те кизэня юты комсисемцекс. Панжсызь сонь Ичалкань, Рузаевкань аймакне. Синь конкурс те юты кизэнь сеськензэ. Фестивалень панжоматне нинге ламо пингта республикань культурань кудсо марявить фольклорной коллективтнень вайгельсна. Тявты и кулевихть, теняевихть, ичкась да аролихтебря Рузаевка аймаконь народной ансамблять артистэнзэ. Ми комсисемге фестиваль, республиканский творческий фестиваль сами. Мороконь марта, а мороньке многоголосие. Яшань дарютась. Минь морасась дарюнтать кувалма, стильть кувалма, конашкава сон мазый, конашкава щамынза мазый. Ватянь кувалма и морасась. Мордовия Госфилармониянь васенце и омбоце этажтнень эйсэ ульсь кода ваномс региононь мастертнэнь кедьсэст эрь кодамо теемастнэнь. Тясы и мокшень, и эрзянь кодт, и шуфтонь някат, и кептертнень кодамать коряс мастер-класст. Тявты Рузаевкань аймаконь мокшень Пишле велестэ авась, Афанцик асусто кодай, но станя же и тонавты тевти шабатненеса. Сон содасы сембыть мокшень кухнянь колга. Кода там карькскат, ватявтамо карькскат, Ингельдей вримать, народная костюм, костюмтнень лангс шикшезь ломатне. А сейчас не сцена рамсисазь ломатне, конатнева, минь коллеганьки рамсихте, минь карькскаты шикшесазь щапнень лангс. Фестивальти конкурстянок ламоста эряви авкржави ды пингта. Школань тонавтнихте антрек штимай коллективста, урокто мейле шобдас юмсесть репетициясо. Эрькизэня фестивалень од участниктне теперь ширеста невтнесазь пряснэн. Те кизэня Шумбрат Мордовия народной творчествань фестиваль темас место ушоды шачомо васт. Сяс лембе ульсь и ваныхнень, и артистнэнь седесэст. Я просто горжусь сегодня тем, что мы, жители республики, вся наша культура так бережно, так нежно сохраняет народную культуру, наше достояние, насколько это трепетно и настолько это важно сегодня. Потому что Шумбрат Мордовия – это народный фестиваль. И никогда, все 27 лет, мы никогда не прерывали этот фестиваль, даже в годы пандемии. Юткшисто Мордовия Госфилармония сцена ценяезе сембыть. Народное моротненезда сяумак тянень пингань кштимати молемак. Янсяк фестивальть участникензэ содасызь. Репетициянь мызяро часто и щепненди мызяро материалда эрявксэсь мазышень теемати. Киксасась, что гала-концерт юта кемготовоце декабрьстэ. Маргарита Чапайкина, Максим Спиридонов, Кулят.